On dit que la jeunesse est la fraîcheur. Il se trompe. La fraîcheur ne vient pas de l'âge, elle vient de l'âme. Elle a 64 ans. Et elle n'a rien à prouver. Ni à la mode, ni aux standards imposés, ni aux regards qui classent les femmes selon leur date de naissance. Elle est là, droite, rayonnante, entière. 64 années, ce ne sont pas des années qui passent. Ce sont des enfants portés, des sacrifices silencieux, des nuits d'inquiétude, des matins de courage, des combats menés sans caméra. Chaque ride raconte une victoire. Chaque cheveu argenté témoigne d'une bataille gagnée. Dans un monde qui pousse les femmes à craindre le temps, à redouter les cheveux gris, à courir après une jeunesse artificielle, elle incarne autre chose. Elle incarne la stabilité, la conscience, la dignité enracinée. Être kamite, ce n'est pas une posture, c'est une mémoire vivante. C'est marcher avec les ancêtres dans le regard. C'est savoir que la beauté noire n'a jamais eu besoin de validation. Elle existait déjà, dans les reines de Nubie, dans les mères résistantes, dans les femmes qui ont porté des peuples entiers sur leurs épaules. À 64 ans, elle ne cherche pas l'approbation. Elle est l'approbation. Elle ne court pas après la modernité. Elle la regarde passer, avec sérénité, parce qu'elle sait qui elle est. Et dans une époque où l'identité se fragmente, cette stabilité est révolutionnaire. Vieillir n'est pas décliner, c'est s'approfondir, c'est devenir racine, c'est devenir mémoire, c'est devenir lumière. 64 ans, toujours debout, toujours fière, toujours consciente. Une mémé kamite toujours fraîche, parce que la beauté enracinée ne fane pas. Elle mûrit, elle s'impose, elle traverse le temps.